I te tīmatanga o te wiki nei, i noho tahi ai māua ko Brooke Grant, mātanga ohaoha, ki te matapaki i ngā hua ka puta ki tēnei whenua i te hokinga mai o te whakataetae Ipu Amerika ki konei. Ko taku tono tuatahi hei whakatutuki māna kia whakatairitea e ia te uara ki te ōhanga i te taenga mai o te whakataetae Ipu Amerika ki konei, ki te uara i puta ki te ōhanga i te whakataetae Ipu Whutupōro o te Ao i te tau 2011. I kī ai ētahi ka riro ai tātou tata ki te 600 miriona tāra i taua ipu whutupōro, engari ko te arotake te ao, te matawai tō ētahi, kō atu i te kotahi piriona tāra ka riro ai tātou mō tēnei ipu Amerika. Oh, ka mau te wehi. E tono ana ētahi atu whenua kia tū te whakataetae Ipu Amerika ki waenganui i a rātou. Kei te whai hoki rātou i te tāra i roto i ērā tono a rātou? Āna. Koina tētahi o ngā tino take, nē. Ka haramai te tini me te marea me ā rātou kōpani pūtea kunekune, ā, kātahi. Tuarua, ā, mehemea rānei ka haramai te tini me te marea, kai te aro mai rātou ki tēnei. Nō reira, mehemea ko au tētahi whenua e manaaki ai, o ko au te whenua e manaaki ai ki tēnei kaupapa, ko te ao whānui tērā e mātakitaki mai, e, e mātakitaki he aha ngā tira waka e kai ai, e inu ai, ā, ngā hōtēra e noho ai rātou, heoi, ā, he pānui tēnei ki te ao, ā, whānui mō ōu, ā, kamupene, ōu ratonga katoa. Nā, kāre kore he maha ngā hua pai tata ka puta i tēnei kaupapa i te whakataetae Ipu Amerika, e mārama ana pea tātou ki tērā, engari he aha ngā hua pai tawhiti? Mehemea ka whakaaro tātou ki te wā, o ki ngā wā ka manaaki ai i te manuhiri ki tōu ake whare, ngā manuhiri kairangi, ka whakatika ai, ka tapitapi ai i te whare, ka peitahia pea. Nā, koina ngā mahi o te kaunihera, o ngā kaunihera, koina te mahi o te kāwanatanga. Ā, ka, ka peitahia ngā toa, ka, ka whakatū ai pea ētahi hōtēra hou, ka whakatika i ngā rori, ka whakapai i, ka whakatika i ngā ratonga kawe tangata, arā, ko te, te tereina tērā, ngā pahi tērā. Ā, ko, ko, ko aua mahi, he, he mahi ka noho ngā hua, ka noho ngā painga mō te, te pae tawhiti. Nā, ko te waka ama te kaingākautanga o te iwi Māori, he aha tātou e aro nui ai ki te kaupapa mō te ipu o Amerika? He aha te hua o tērā ki a tātou? O, kia hoki atu ki tāku i, i kōrero ai, kai te aro mai te, te tini me te, me te marea ki tēnei ipu a Amerika. Nō reira, e mea ana au, Ā, me whakanui ai tātou i tō tātou ake hākinakina. Ko rātou e mātakitaki e aro mai, nō reira, ekene pea me whakatū ai tātou i tētahi whakataetae waka ama hei taua wā tonu, kia, kia whakatairanga ake i tēnei, tēnei hākinakina. Kātahi ko te ātamira nunui ko tēnei.